Ni Jesus ti biyang ken namnama, awan sa baling ako mamanganta. Isu na laeng pagtalakan, tapno ti biyaken si tatal na. Isu ti mangi talakan, mante ti urnos tumunggal maysa.
Nagsatu intun umay tiapu adan tu dakelarago kadagiti sa santo aksasara day tu saday day ruangan ti na santuan na syudad intun dumting sama kadagiti aming nga may salakan iti day tanto nga aldaw adak tumit sa diyay no kayat dakasarakin aksagan na kay itan aksasara saday day ruangan ti na santuan na syudad intun dumteng ti Diyos Ama kadagiti aming nga may salakan saan nyo nga itungtung kwa ti ingkay panagsagana wayu aminita sa anton madamdam aksasarak tay tu saday jay ruangan ti na santuan na syudad intun dumteng ti Diyos Ama kadagiti aming nga may salakan no ti Dios ingkay denggen ngeno saan yu apatien dusa ingkay lat aming aksasarak tay tu saday jay ruangan ti na santuan na syudad intun dumteng
Kakabaltay ang makirupak, tatiapot manggidalan. Nabilego na iti kabusor, nge magtalektay ken Jesus. Tano ti Dios tay isud bumuyog, baligin to ti magunod. Baligin to ti magunod. Baligin to ti magunod. Di ka pa'y naumagayam, di ta ka malinga araramidem. Apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasul ka. Agpanpanunod ka na, sakbay nga maladaw ka. Matal kang tapuno nga dalan, talikod amday ta pagbasbasulam. Mabiro kam tipudno nga pakaragsakam. Kunam nga si kakit Kristiyano, ngimti biyag mo na punot gulo. Panagbalbali umet tinapanunot mo, ngimdi mo amuno kasano. Nalakalang day tagaye, iba kung babam day tabagim. Ni Jesus ti asid gam, ti kayat mo ket maalam, ket tabiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunod ka na, sakbay nga maladaw ka. Matal kang tapudno nga dalan, talikod amday ta pagbasbasulam. Mabiro kam tipudno nga pakaragsakan. May sanga aldaw ket sumango ka, isang wanan ti namarswaken ka. Huskaan at aramid mo'y baganat pagturungan, isunga agpanpanunot ka. Agpanpanunot ka na, sakbay nga maladaw ka. Matal kang tapudno nga dalan, talikod amday ta pagbasbasulam. Mabiro kam tipudno nga pakaragsakan, isunga agpanpanunot ka. Adunay iti biyag mangupay, adunay timang itublakpay. Kang kanayon nada pagdanagan, maminsang katno nga ta, katno agpakatingga. Adang atanam na magtunay,
Agtayap ka, akas agila, jay tangatang sumagpat ka, kinadakis adewam ida. Agtayap ka, akas agila, agtayap ka, akas agila, jay tangatan sumagpat ka, kinadakis adewam ida. Agtayap ka, akas agila, numaminsan bagyo tibiyag dumpeng, ket mat nagkaanak ka but-buteng, di pa matim pumipig sa payen, di bagyo malpasen. Agtayap ka manen, agtayap ka, akas agila, jay tangatan sumagpat ka, kinadakis adewam ida. Agtayap ka, akas agila, agtayap ka, akas agila, jay tangatang sumagpat ka, kinadakis adewam ida. Agtayap ka, akas agila.
ka, lagi penti para burjos intid na. Amin nga ayat impa ay nakin ka. Ayat na inkabilangin, Diyos dunggo na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakila dunggo na inkakitain. Nung nadagsen unay dayta awit mo, nabantut a karga a binaklay mo. Lagi pem ayat nakit mapukaw to, dayta da nakit raksak sumuka to. Di ayat na inkabilangin, Diyos dunggo na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakila dunggo na inkakitain. Dagiti gagayem mo na bat nang da, panunutem ka rin ni Kristo ken ka. Lagi pemayat na maliwliwa ka, idjay langit kukwa awan serbina. Di ayat na inkabilangin, Diyos dunggo na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakila dunggo na inkakitain. Kapunaan ulit daang mo sumken, di kaagda nag-Diyos in katumaklin. Lagi pemayat na adi agsardeng, at dakeng kaingganat gungunam dumteng. Di ayat na inkabilangin, Diyos dunggo na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakila dunggo na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, Diyos dunggo na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakila dunggo na inkakitain. Dakila dunggo na inkakitain. Saan na kon kasla, idi ununa na.
dua nga isulaeng iti pagsanggira ket agbalbaligi nak anaragsa ket dagiti angheles mo agpalakpak ta tinagan mo Jesus maitan-o pabilgen nak kan kanayo dumardarang kasla apoy nga kanayo agayos ka kanyak nga kasla danon tapno matulungan dagi jay agrikrigan ket amin nga kasip ngetan masilawan ket amin nga kasip ngetan masilawan agyaman na kengka Jesus manubod ko tainayat nakunay nga impang pangrunan idaton ko ngarud ken kaday tuy biag ko puso ken kararwak ken iti amin ko awanen sa bali nga inak maitet no ti panagayat ko ken ka o Jesus ti kararag ko ket indengam kuma ti tarigagay ko nga agserbikin ka awanen sa bali no dila siksika ti nakayayaten tiyak ninamnangan hanapatega kengka titawakas kanya ketirumbeng maayat idatun ko ngarud ken kaday tuy biag ko puso ken kararwak ken iti amin ko awanen sa bali nga inak maite no ti panagayat ko ken ka o Jesus ti kararag ko ket indengam kuma ti tarigagay ko nga agserbikin ka awanen sa bali no dila siksika ti nakayayaten si urayaken ka iti panagsublim Jesus tapno agdenata iti agnanayo